Hey guys, it's your girl Ucutie Chula, Ucutie Girl, and I am back with another super dope video. Guys, it is a story time kesana. Donza thunyana nama popcorns wako uthole comfortable slot bese uhlala because I am here to give you what you want. Ndikuphathele istory mntase. I am just here to deliver the juice, the tea. Without wasting any of your time, let's get right into the story. But don't forget to subscribe, like, comment and share. Guys, this story goes back kesana usisweni esaqala usebenza. Uyayiva? Ndiphethe mos lento ndi-independent tontontonton. Ugirl uyagela ke, uyayiva? So ke ngoku I'm in this relationship, ndimona imoto ugaya kanamoto. Ugayi ke uyeqhelile ukuyidrive imoto yam around nami ndikhona, uyayiva, kudrive yena isidima sendoda. Guys, there is no way enzobe ndidriver indoda yona ibihlele ecaleni ijump isibakana moto. Njani ndibuyisa isidima somuntu wami. Sana ugayi aqale sana abe nento zomane eboleka imoto ke ngokuba ngicela undiboleka imoto ufuna urun ama-errands wakhe, but I don't mind because umuntu wami lo, uyayibo. No baby, you can take the car. Then ugayi ke arun ama-errands wakhe enze loo nto leyo fanele uba ayenze. At this point now, ugayi, he is too comfortable to a point whereby he is borrowing the car like for a week now. I'm like, oh okay. So ithethe uthini guys loo nto leyo? Guys, kodwa sikhe sibe desperate for uthando, yazi. Ithatha ukuthi mna kuzofuneka ndithi itaxi sana, mna kuzofuneka ndithi yellow pages, mna guys kuzofuneka ndibashabasha zemvuleni, ndinethwe zimvula. Ugayi sana kazokwazi, kuzafuneka ihambe ngemoto sana, iqanda lesester. Hayi ke sana iqhube lento iqhube. So this one time ugayi aboleka imoto, ndimnikeza imoto ke njengesiqhelo guys, yabo. Ayisebenzise sana imoto. I can see man ukuthi ugayi at this point the relationship is no longer the relationship that I used to know. Ayisa relationship, yabo. Ibanjwe imoto, uyabona ukuthi ugayi yona nto ngokuseke too comfortable and relaxed and excited for is the car, yabo. So athi ugayi ndimboleka imoto, ndiqoma oh okay no worry less ndimnikeze. But at this point guys nama ndisathanda ncam ukumnika imoto yam, but ke ukubone like okay, let me just give him, like what the heck, like I've got nothing to lose, it's okay, I will walk baby, ndiyakuthanda uwalk, ndiyakuthanda. It's not like ndandizalwe mhlawumbi ndisemotweni and stuff, uyabo. Ndimnikeze ke imoto, I think uzicekezelela kodwa ndimnike sana imoto, ugayi ahambe ngayo imoto. One incident, ndishiye ijacket yam ingafumaneki sana ijacket yam, ndibuza ugayi where is my jacket. Ugayi sana athi kum ebeyoyihlambisa ekhawashi ntontontonto bayibekhona. Okay sharp. Ngishiye i-lipsticks andizozifumana guys, whatever ndizayishiya emotweni asoze ndiyiphinde ndiyifumane. So this one time ke sana ugayi, he's supposed to bring back my car since bekayibolekile. So I'm trying to call ugayi kabamba ama-calls wami. I'm trying to call him and I ended up calling the brother ukuthi please ngicela umnikeze ifoni. Athi naye abekho together. Hayi bo ugayi kwenzeka ntoni? Asende i-message ukuthi he is very sorry but there is a problem, a big problem, but sizothetha. Ndiqomba hayibo njani sizothetha njani because mina I need my car. At that time I did not even have a tracker for ukuthi ndibone uba imoto yami iphi, uyayiva. Hayi ke sana ndimane ndimzama. And remember makaboleka imoto that time he borrowed the car because he said his mom wants to move, I think beds and what things like that, because it was NP200, it was a van. So his mother wanted to move furniture, like sort of furniture, so now he needs the car. So I gave him because I don't have a problem. So now umama obviously ugqibile ngokumova, it's been days. So I need my car back. Ugayi ke ngoku nanku endiround around isasana endidlalisa utamtiriri. Ndimfonele hayibo ugayi abuye ngemessage ethi he is arrested. Njani? He is arrested, so he can't talk to me. And it was now approaching weekend, it was on Thursday, and then he was like he's arrested, he's not gonna be able to talk to me, he's not gonna be able to have any kind of communication with me until Monday. I'm like, in which police station? Akasaphindanga waphendula sana ugayi. Ndifowune ke ngoku izobanjwa ngomnye ubhuti. Hayi sisi unjani? Hayi ngiphilela khona njani na? Okay, ngusiya lo uthetha ngapha, ndithetha nabani? Hayi uthetha nobani bani e-police station, ndimu sergeant bani bani e-police station. Okay sergeant, kwayiphi i-police station? Oh athi yena
umuntu wakho ubotshiwe apha sesamthola nge-reckless driving what ndithi ke mna okay it's fine ke ndicela uzolanda imoto because the car is mine and I know ukuthi imoto yona nezikhiya azibotshwanga ndithi so which police station hello ndithi which police station is that hello kube ne-problem ye-network ndiyidrophe ndiphinde ndifowune hello ndithi bhuti bendisathi kweyiphi hello idrophe futhi ifowuni ndiphinde ndifowune bhuti I want to know ukuthi which police station and I'm looking at the time now kuzoze kube late so where is he arrested like which police station I want to come andikuva sisi hello ndithi okay let me send you a message and then ke ukhona undiresponde nge-message ndisende i-message hayi engarespondi ndithi ke mna ke ndiphinde ndisende enye imessage hayi bo imessage azihambi ndifowunele ubrothers athi hayi mna ndimazi uba ukweyiphi i-police station inoba ubanjiwe ntono ndifowunele i-friends hayi akho mntu utholakalayo yho ndiqoma ndizayithina le nto guys kulalwe following day hayi ndiyastressa andiyi-understand yonke le nto le ndivele ndiqomba yazi yintoni mandisende imessage ngoku ebanjiwe ngoku ifowuni ingasekho kuye and whatsoever vele ndimsendele imessage ukuthi I am going to report my car stolen so that bazoyikhangela izokhangelwa imoto yami because at this point I don't know because ndiyakubuza ukweyiphi police station awundiphenduli you are arrested I can't even access my car I can't even see you I can't even talk to anyone whoever I am calling it's like ndiya-avoidwa uyayiva hayi ke ndihlale ndisende loo message leyo around maybe during the day maybe around boma 2-3 hayi ibuye i-response yokuthi it's fine you're gonna get your car on Monday what because you really even don't care about me being arrested and what kusendwe nje message ende at that time ke I didn't know ukuthi umuntu ongaphakathi ejele akakwazi ukuthetha or ukuthetha kunjalo or something like that so I just thought maybe ipolice alithatha ifoni layombonisa then wathetha waphinde lithatha ifoni back I didn't know so ndithi kuye ndiphinde ndisende enye imessage uba mna ndizulinda Monday because I need my car as in now as we speak remember guys I'm saying i-relationship already ndandiyibona wethu uba ayisenamsebenzi ibambelele ngongciphu so it's not like ndizawuluza anything anyway uright noba wenze kanjani but mangabuyise oku kwemoto yam because at this point I'm no longer comfortable and I need my car and kuyanetha kwakunetha ngezo ntsuku so what's the point of me ukuthi every month idonse kumi imali but at the same time i-benefits zithathwa nguye ndisakwazi base bendithanda uba ngumother Teresa but ndiyoyisakala it was not my thing and ke ngoku ndiyathanda ukuba ngushuga mama but akushuga mameki kuphele iswekile ngoku hayi senza back and forth ke sana senza back and forth ndithi ndisahleli kanjalo ndibona imoto yami ifika sana afika ayidrop imoto yami ugqiba kwama ndixelela indaba zami phofe bese police station ubrothers uthini uthanda njani afika drophe imoto yami andixelela uba it's fine just because yena akanamoto I have to make him feel small wathi usandi blackmailer guys ndisibuza uba uyigqibile le yase-police station into because I'm not expecting him out of i-police station anytime soon yena ndim-expecte Monday ukuthi aphume into endiyifunayo qha imoto yami hayi ke sana anditsho ndithi ke mna ke okay it's fine it's okay mna ke andithanda ukadyuwa umntu xa sendikruqula ndithanda ukadyuwa hayi athethe bese ndisithi ndikukhaphe bese sithi ke na ke yini I'm not allowed or I'm no longer welcomed in this house or what ndithi ke mna ke hayi welcome ungalala uma ufuna ulala but ke ngoku andiyazi kaloku that's why ndikubuza uba ungashiywa ziiteksi kungapheli uselapha and kufuneka uphinde wabuyele e-police station mos I believe ukuthi wena usabotshiwe hayi athule alale sana ugayi ndithi ke mna ke kuye futhi ke ngoku I've decided ukuthi andiziphinde ndikunika imoto yami because xa funeka ndifumane imoto yami every time there is always something there is always a story no my mother asked me to do this now imoto yami ngoku sekuyimoto yefamily yakho okay andalinto bendifuna uthandwa yifamily yakho nami bendizicingezelela bendiyithanda yonke laa nto yokuthi imoto yami iyoba helpful kowenu but ke ngoku eyoba mna ndisafare kube ndimo stranded ongenamoto andisekho kuyo yonke loo nto leyo hayi ke sana ugayi athi so what does that mean ndithi it means uba imoto yam uzoyisebenzisa xa nam ndikhona if umamakho ufuna anything from imoto yam uzawundithatha ndizoba ipackage yale moto uzondithatha nemoto sihambe uyokwenza loo nto uyenzayo phinde sibuye kanjalo awuzuphinde ngoku uphulukane nam I'm gonna be there to supervise
to monitor your movements ngoku. Awuziphinde uyithathe wedwa imoto, awuziphinde wedwa nemoto yam. I'm gonna be there. If uyayifuna imoto yam, take it or leave it. Take one and get one for free. After frustrated uguy alale kulalwe kube right. Hayi nyani ke ilale yedwa nemoto yam. Athi ke na ke uguy athula abe muncu uguy abe muncu sana uguy. Ahambe following day ke sana engavalelisanga novalelisa atsho ukuba hayi the way mnandi selfish ngakhona like engixela indaba zami wethu manipulate nami ndi confused ndingazi nendiyaziyo. Ahambe hayi ke sana ndinzahleli kungena ikhole intombazana ingixelele the way ke sana ithi stop leaving your things in my man's car what and the jacket you left here you will never get it, you will learn not to be messy and what and clumsy and leave your things in my man's car. Ndithi ma brika bova yima indoda yakho nemoto, because your man does not even have a wheelbarrow. So unemoto, that is a big thing ke ngoba ndingayazi mina imoto yami leyo nono. Athi ke na ke hayi imoto yomntu wami, that's why I'm taking everything weshileyo apho ndothuke ka ndithi imoto yami. Ugayi uthutha akatsho uba kanamoto. And go stresses ka guy, that's why ngoku ndincekelele is because of uyazazi uba uchama ngemoto yami, ubhizi sana wenza up and down. Athi achachazeke uba bebeyephi nogayi bebeyephi, kutsho ukuthi the reason ibisenzeka ukuthi ugayi angabuyisi imoto yami, it was because ebebhizi eflourish life yakhe engusabaweli nomuntu wakhe. Mna ke isidenge ndilibele kuyiyekelela ubuso ndigcabisisine ecala kwelanga sana. Yo sana I even get to discover ukuthi kwakulantu kwalapha kule moto inye kulenziwa nani. Yo guys, ukhokho meloni sana sisi wenu, ukhokho meloni ndim uguy sana. Yo wandishiya ndixelele indaba zami sangaphinda kuyo uguy uzoqonda uba wayefuna imoto. Wathi nethabona uba imiqathango yemoto ngoku is no longer be i-freedom, angeke asaphinde enze unothanda kuyo. Wabona uba ayazi into kwa-relationship ibisengenamsebenzi. I got to learn guys uba kwa-relationship ibisengenamsebenzi into ebeseke incekelela ibiyimoto, ebecompromisela imoto, because the minute ndiyenza bebeklik ukuthi imoto akaziphinda ayifumane yedwa. He kissed the goodbye sana, wam ke ngavalelisanga wathi see me no more. Caba ukuthi andizuyenza loo nto leyo mna yokujola nawe kanti awunazi benefits anymore, there is no more sugar, so why am I with you? Why are we even doing this if I'm not gonna benefit anything? Yo guys, inhliziyo yami ingebuhlungu kagoyi, ithi ngathi ndingamcenga ndithi khawubuye torho ndikunike imoto. Qha ndabe ndiqoma andicingi amandla womfufutso waka, there is no way sana umbenefito ube kuye, mna ndibe ndiphaphatheka ngeenyawo. Ndathi asoze hayi asoze ndibe ndingathi ndiyinje nebhula mna ndiphaphatheka apha esitratweni ngeenyawo, yena ugayi sana xa ephuma endlini angena emotweni nomntu wakhe. Ndathi guys, ndawarespektha apho amapedi ondiyakwishisha akiwukwishishi. That's dangerous. Aba bathi aba bantu ngobaby mama mama's boy ntontontoni. Hey guys, anibazi bakhohlakela aba bantu, bakhohlakela. Then other day ndihlangana nobhuti wakho andiceba yo hayi sana yayisitha aba bezenza usergeant ntontoni awungasegruvisi kabuhlungu, because sasikwigroove sigroova usihlelele wena ngemoto yakho. Why girl, why? Andithi usibolekile mos imoto yakho sizoyibuyisa. It's not like asizuyibuyisa on Monday and sibambile uyasidisturba sibambile. Kwakumnandi sasibambile including nomntu wakho ke sana wayibambile. Guys, if nina nisayojola khuphane lami igama losuleni. Anyway guys, if you watch up until this far, it means the video was popping. Why not leave a green heart ke sana, or just comment ukuthi undazelaphi, undazela ku Facebook, undazela ku TikTok, undazelaphi ku Instagram, or undazela khona apha kweli khaya lika YouTube, or uyandazi face to face. Just leave a very nice cute comment bandase, because what is this? Why would you just consume my content and not do anything for me? The least you can do mdase is to like my video and also comment, so that if video yami izoba recommended by YouTube, I recommend nakwabanye abantu bandazi ndizokwazi ukuthola i-high viewing. That means your girl can get her bag bandase. The bottom line is to make money.
the bottom line is to make money. Anyway guys, enjoy your evening. Love you loads again, sana. From me to you, with God's love never fails. See you on the next one. Bye.